Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi Pakassumminneq maannakkut unammissutigineqartussanngorpoq. Unammisussat taaka ammalortunngorlutik arnat inersimasut inuusuttullu unammisaqattaarnissaminnut nassuiaanneqarput. Taava tassa kikkut kimullu unammisussat unamminerit tulleriiaarneqarneranni maannakkut nalunaarutigineqaqattaarput, taava sungiusaasut peqataasussallu aamma uppernarsartussaallugu. Tassa maannakkut unamminissamut taagorneqartut taakkuunerlutik. Arnat inersimasut unammeqataasussat siulliullugit taagulaartuugutsigit. Tassa Petra nunatsinninngaanneersoq ingerlaqqitsinneqareernikuuvoq. Tullermut tassa unamminermi siullermi ajugaasuat arnani inersimasuni unammeqataasup Petra Amundsenip unammiumaarpaa. Taava sumiorpiaanersoq unammisassaa kingusinnerusukkut aatsaat paasinarsiumaarpoq. Taava arnat inersimasut unammineranni Aaka Tobiassen aamma isumalluarfigineqartoq nunatsinninngaanniit Lost Territoriesiminngaanneersumut unammisussaavoq. Uggornartuali uaniissinnaalluni Petra unammeqqaarnermini ingerlaqqissagaluarpat Aakalu aamma unammeqqaarnermini unammeqqaareerluni ingerlaqqinnermini taava Petra unammisussanngorsinnaallugu. Taava unammisussat allat Hanne Mathiassen. Hanne Mathiassen. Unammisussaavoq. Taava tassani Hanne ingerlalluassaguni ingerlaqqinnermi nunatsinneersumut unamminissamut periarfissaa aatsaat kingusinnerujussuakkut takkussinnaalluni. Taava soorlu ippassaani Dene Gamesimi unammisuni isiginnaarnitsinninngaanniit taava aamma Pakassumminnermi arnat pakassumminneranni ajorsartut aamma nutaamik periarfissinneqartussaapput, taavalu taakku ajorsartut ingerlaarneranni aatsaat kvartfinale anguneqarsinnaalluni. Taava angutit inuusuttuaqqat pakassumminneranni unammisussat Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Tassa maannakkut unammisussat atii iluamik allassimanersut misissorneqarput. Angunnguaq aammalu Inutsiaq nunatsinninngaanneersut ingerlaqqissagunik kingusinnerulaartukkut imminnut, angunnguunngilaq, ingerlaqqinnerminni imminnut unammisussanngorsinnaapput, atoruna ataaseq kukkulaarlugu allanneqarsimagunartoq nunatsinneersut unammisussat aqqat eqqarsaatigalugu. Taava Angunnguaq aamma Miilu Olsen. Angunnguaq Mathiassen aamma Miilu Olsen. Pakassumminnermi siullermeerlutik unammereernerminni ingerlaqqissinnaagunik. Tassa kingusinnerusukkut imminnut unammisussanngorsinnaapput. Taavalu tassa aajukua arnat inuusuttut Pakassummillutik aallartipput. Siulliullutik tassaapput Amy aamma Dendra. Suli aatsaat kingusinnerulaartukkut nunatsinninngaanneersut arnat Pakassumminneranni unammisussaapput. Taamaannakkut Alaskaminngaanneersoq, North Territoriesiminngaanneersorlu tulliullutik unammisussaapput. Arnat inuusuttut unamminerat maannakkut malinnaaffigivarput. Aaqa Løvstrøm ingerlaqqitsinneqareernikuuvoq, ilimagisaasut ingerlaqqinnassamut inissereernikuugamik, taava aajukua tulliullutik unammilersut tassa Alaskaminngaanneersoq aamma North Territoriesiminngaanneersoq unammilerput. Tassa ajornartorsiutiginagu amoreerpaa, taava tulliullutik Yukonimiu taavalu NT-minngaanneersoq. Tassa tallit paarlaattarlugit Pakassummiittarput usi. Aamma saamimminik amoriaramiuk. Tassa Alaskaminngaanneersoq Brooklyn ingerlaqqippoq. Taava maannakkut kikkut ingerlaqqinnersut allattorneqarput, taavalu Yukonimiu Sasha aamma North Territoriesiminngaanneersoq Maria tulliullutik unammisussanngorput. Tali Sorleq siulliullugu Pakassummisseqarumaarnersoq makatsissutigineqareermat. Saamik toqqarneqarpoq. North Territoriesiminngaanneersuunnguatsiarpoq makitsinermi. Tali Sorleq siulliullugu Pakassummissutigerusunnerlugu toqqaasussanngortinneqarpoq. Ukiorpassuarni Arctic Sportsimi terneqiusartoq Asima Canadap avannaani Issittumi najugalik. Uani dommeriuvoq. Talerpimmeereeramik maannakkut saamimmeeqqussanngorput. Inisseqqissaartussaapput. Tali iluamik inissisimanersoq nakkutigineqartussaavoq. Taava tassa Yukonimiu ajugaavoq. Taava maannakkut Alaskamiu, taavalu aamma Albertaminngaanneersoq. Imminnut unammisussanngorput, una angineq Alaskamiuvoq. Tassaasoq Lydia, taavalu Albertaminngaanneersoq Samantha unammissallugu maannakkut piareerput. Nakutsissutigineqassaarlu. Talisorleq aallartissutigerusunneqarnersoq. Qeqqilluarsimasariaqarput. Taavalu tali aamma inissilluarluni. Aamma tallimi paffimmilu aamma aqqusaarneqarsinnaasumik inissisimasoqartussaanani. Dommeri oqariarpat, taava tassa pakassummissinnaanngussapput, naligeeqaat. Albertameersup taliassisooriartulaarmat Alaskamiu. Tassani siullermeernermi talerpimmik ajugaavoq. Taava maannakkut saamimmik. Uku pereerpata Micah Kvist nunatsinninngaanneersoq pakassummittussaavoq. Aamma Alaskamiu tassani ajugaavoq. Naligiippasilluarpulli aajuna siulliulluni sassariartortoq Micah Kvist nunatsinninngaanneersoq. Micahp unammisussanngorpaa. Charity Alaskaminngaanneersoq. Micah ingerlaqqissaguni aaqa unammisussanngortussaavaa tulliullugu. Tassa unammisussat makitsissutigineqarnerat malillugu taamaakkami. Qiti inissilluarneqartussaavoq. Talerpik siulliuteriarunikku. Inissilluareerpat aatsaat dommeri oqarpat pakassummissinnaapput. Micahp ajornartorsiutiginngeqalugu. Talerpimmik amoreermagu saamimmik periartussanngorpoq. Saamimmik aamma amoreeramiuk Micah Kvist. Ingerlaqqippoq. Taava tulliulluni periartussaq Niviaq Fleischer nunatsinninngaanneersoq. Leia Alaskaminngaanneersoq unammissavaa. Niviaq Fleischer aappalungusersumik qalipaatilimmik kiateqarpoq. Open females, open females, come over here. Open female. In the middle here, open female, arm pull. Open female, arm pull. Alaskamiu talerpimmik ajugaareermat atuup saamimmik tuannerummat taamarsuaq ilimaginngoruttorlugu. Maika Kvist. Saamimmik ajugaatinneqarpoq. Naligeeqaat taava makitsinikkut Talisorleq pingajussaanneernermi pakassummissutigineqassanersoq toqqarneqarpoq Alaskamiut toqqaagami. Talerpik ajugaassutiginikuusani siullermeernermi toqqarpaa. Maika ajugaavoq torrak. Naagga Niviaq Fleischer ajugaavoq. Talerpermik pakassummeqqaaramik. Tassani piareersimarpasinngilaareerluni. Tamatumuuna talerpimmeeqqinnerminni ajugaavoq. Randi Sigurdsen tulliulluni maannakkut pakassummittussanngorpoq. Randip Yukoniminngaanneersoq unammissavaa. Kalaallit maannamut ingerlaqqittaqattaarput. Aajuna. Aa, tulleriinnerat. Allaanerulaannguarpoq. Programmi tunniunneqarnikuusoq imaluunniit unamminissat tulleriinnerat tunniunneqarnikuusoq malillugu. Aallartikkamik. Uani Alaskamiu ajugaatinneqarpoq. Tamarmik ataasiarlutik ajugaareeramik taava tassa makitsinikkut Talisorleq atussanerlugu piareerniartussaapput. Pingajussaa maannakkut. Tamatumuuna Alaskamiu ajugaalluni. Taava kikkut tullinnguutsinniarpaat. Albertaminngaanneersoq. Unammineq maannakkut ingerlaqqissinnaanngorpoq. Aamma dommeriusaatiga eqqaamanngilara nunavumminngaanneersoq aamma ukioqqissuit Arctic Winter Gamesertarnerani Arctic Sportsimi aqutsisunut ilaanngikkaangami aamma dommereqataasarpoq. Yukoniminngaanneersoq uani ajugaatinneqarpoq. Saamimmik maannakkut pakassummittussanngorput. Yukonimiu aamma saamimmik ajugaareermat unammissussat tullii piareertinneqassapput. Nunavimmiut imminnut unammisussanngorput. Aamma ilisimatinneqarpugut arnat volleyballertartut aqagu kvartfinalemi Yukonimut unammisussanngortut, tassani ajugaasinnaagunik semifinalimut anngussinnaallutik. Taamaalissappat arfininngorpat ujaminnanniunnermi peqataasinnaanngussallutik. Unammisussat tulleriinnerat misissoqqissaarneqalaarallarpoq. Akitsissutigineqarpoq talisorleq. Maannakkut pakassummissutigineqarneraat. Peltamiup. Suli tigummiinnartussaallugu. Tigummiunnaaramiuk ajugaalerpasikkaluarluni taamaattoq ajorsartinneqarpoq. Pingajussaanneernerminni ajugaareermat taava tassa unammisussat tullii erniinnaq piareertussaassapput. Taakku saniatigut angutit inuusuttuaqqat pakassumminnerat maannamut aamma unammiffimmik saniani ingerlavoq. Kikkut tulliullutik unamminissaat inissinniarneqareermat arnat takassunninnerat ingerlaqqissinnaanngorpoq. Talerpik aallartissutigisussanngorpaat taavalu assaat poortoqatigeeqqissaassapput aammalu singernikkut tigummineq inissilluarsimasussaalluni. Imminnut tigoreermata takassunnittoqarsinnaanngorpoq. Tassa unammiffiit pingasut unammiffigineqarput. Arnat inersimasut unammineranni maannakkut nunatsinninngaanneersumik unammisoqarpoq. Unammiffiit arlallit ataatsikkut Northwest Territoriesiminngaanneersoq uani ajugaammat maannakkut pingajussaa takassunnittussanngorput. Taavalu aajuna arnat inuusuttuaqqat unammineranni Northwest Territoriesimeersoq taavalu aajukua pingajussaa takassumminialerput, qaa inissilluarlugit naligeeqqaat aatsaaginnaq amoqqalaarnikuuaa. Aamma timi inissilluaqqaartussaavaat. Aamma nakuugunaqaaq unammisaa. Tassa. Northwest Territoriesiminngaanneersoq arnat inersimasut unammineranni aatsaaginnaq ajugaatinneqarpoq. Kisianni taava tassa unamminerni siullerni ajorsaraluartut nutaamik periarfisseqqinneqartarput, taamaasillutillu aamma tassa suli inissinniunnernut qaffasinnerusunut ingerlaqqissinnaasarlutik. Aakulaarna inuusuttut angajulliit unammineranni pakassumittut. Tassa aamma tusaaneqarsinnaasutut unammiffimmi saniani maannakkoqqinnaaq unammisoqarami. Taava tassani indianerit unammeriaasiat Han Games tassa nalorsitsaarunnermut eqqaanarsinnaavoq tigummineqartussat qisuaqqat toqqorlugit. Tassa Caitlin Alaskaminngaanneersoq. Uani siullermeernermini ajugaareerluni maanna ingerlaqqinnikuuvoq. Angutit inuusuttut pakassummillutik unamminerat aamma maannakkut ingerlavoq, taanna aamma naligiiffigingaatsiartunik unammissutigineqarpoq. Nunatsinneersut arlallit arnat pakassumminneranni. Aajuna Hanne Mathiassen, arnat inersimasut pakassumminneranni Alaskamiumut Saramut unammilersoq. Alaskamiu miqinaarsigami natermut aportuannguarpoq. Hanne Mathiassen taarnerumaamik kiateqarpoq. Aamma una Alaskamiu nikittorpaseqaaq. Hanne Mathiassenip tamanna qujaniliinnarpaa. Taavalu nunatsinneersut marluk tassa imminnut unammisussanngorput. Arnat inuusuttuaqqat unammineranni. Unammisaqattaarnertik aamma nuannisarfiginnguatsiaqigamikku. Aajuku. Unammisut imminnut qujalaarfigipput aatsaarluinnaq assimi tarrisimasumi, sumiiffimmi assiliiviup isiginngisaani Lars Jeremiassen pakassumminnermi ingerlaqqeqqammivoq. Tassa allattukkat maanngaanniit, maanga killiffimminngaanniit takusinnaanngikkallaratsigit. Pissanganartorujussuarmik unammisaqattaarput. Taliinissilluarmat. Naligeeqalutik pakassummipput. Dommerip takusaa. Dommerit isumaqatigeeqqaartussaapput. Makitsinikkut pingajussaa maannakkut tallimat toqqaasinnarlutik pakassummittussanngorlutik. Tassani naligiinnikuugaat Amuga. Aarimmi tassa ingerlaqqippoq. Taavalu aajuna aamma nunatsinninngaanneersoq. Arnat inuusuttuaqqat unammineranni ingerlaqqinnikuulluni. Naa, ima siullermeernermini ajorsaqqaarnikuuvoq. Angutit inuusuttuaqqat pakassumminneranni. Kalaallit aamma maannamut ingerlalluarput. Taava kikkut ingerlaqqinnerat najoqqutaralugu unamminerit nutaamik tulleriinnilersorneqartussaapput. Angutit inuusuttuaqqat nunarput sinnerlugu unammisut ingerlalluarput. Kisiannili suli peqataasut amerlagamik, taamaattumik killiffiat maannamut oqaatigiuminaakkallarpoq, kisianni maannamut unamminerit ilai naligiiffiusaraluaqisut unammisaminnut ajugaallattaapput. Taava tassa maanna ajugaanikuusut nutaamik allattorneqareermata, taava tassa unamminerit nutaamik tulleriinnilersorneqassapput. Kina kimut unammiumaarnersoq tassani unisseqqaarneqartussaammat. Albert Samioq Alaskamiorlu maannakkut pakassummittussanngorput. Alaskamiuk. Talerpimmik ajugaareersoq. Tamatumuuna saamimmik unammisussanngorput. Assigiinngissut qanoq ittoq tamarmik nalunngilluareerunaramikku qungujunnertaliinnarpaat arnat inuusuttuaqqat. Aajukua pakassummillutik suli aamma ingerlapput. Siginersuarmi saniani indianerit unammissutigisagaanni Han Gamesimi suli unamminerit ingerlammata qilaatersorpaluk tusaaneqarsinnaavoq. Yukonimiu uani ajugaatinneqarpoq. Tassa kalaallit angutit inuusuttuaqqat ingerlaqqeqattaarnikuugamik. Aamma taamaappoq arnat inuusuttuaqqat. Inersimasullu taava unammisaqattaarnerit ingerlammersoqqereerpata paasinarsiartulerumaarpoq kikkut kikkunnut unammiumaarnersut. Timip inissisimanermut allanngormat Fatima dommeriusoq. Ingerlaannaq tikkuarpoq kina ajugaasuunersoq nalunaarutigalugu. Aarit. Tassa unammisaqattaarnermi ajorsaraluaraanni suli ingerlaqqinnassamut periarfissaqartarpoq. Tamatumuuna oqigeqalugu nunatsinninngaanneersut unammisani ajugaaffigivaa. Tamarmik piareerluarpata aatsaat pakassumminneq aallartissinnaavoq aamma illuanik. Taamaalilluni suli qaffasinnerusumut inissinniarnissaminut periarfissaneqqippoq. UK-rnimi Albertameersorlu aajukua pakassumminnialerput arnat inuusuttuaqqat unammineranni. Angutit inuusuttuaqqat pakassumminneranni Inutsiaq Rosing Albertameersumut nukittugunaqisumut erniinnannguaq unammisussaavoq. Aajuku ungasinnerulaartumik Inutsiaq Rosingikkut unammisut. Talerpimmik Albertamiu ajugaagami aamma nerinninneroqigami. Kina tassani ajugaasuujumaarnersoq siumut eqqoriaruminareerluni. Nika Stach aamma unammilerpoq. Aamma unammisassaa imaannaanngeqaluni. Assimi ungasinnerusumi taaka inissisimasut takuneqarsinnaapput. Aajukua. Tamarmik ataasiarlutik ajugaareermata pingajussaa. Pakassummittussanngorput. Unammisaq aamma nukittoqqaseqaaq. Nikas ajugaavoq. Nukittoqqaseruttortoq unammisarsuaq. Hanne Mathiassen taaka aamma pakassummeqqilerpoq siullermeernermini ajorsarnikuuvoq. Siullermeernermi unammisaa aamma nukittunerorpasikkami. Unamminerit ingerlaqqiffiusut eqqarsaatigalugit suli nutaamik tulleriinnilersorneqartussaapput. Saamimmik talerpimmillu aamma tassani Hanne Mathiassen ajorsareersoq. Arnat inuusuttuaqqat unamminerat aamma suli ingerlavoq. Aamma angutit inuusuttuaqqat unammineranni nutaamik tulleriinnilersuisoqareermat tassa unammisassanut nutaanut ingerlaqqitsiterput. Nunavimmiu Albertameersorlu aajuku apakassummiipput, tassani Albertameersoq ajugaatinneqarluni. Inga dommeriusoq. Maanna utoqqanngortoq atiima 2002-mi Nuummi Arctic Winter Gamesertoqarmat unammisaqattaarnerit naammassereersut taamani aamma utoqqasaanngoreerluni. Takutitsisukajuugami napalluni. Tallini peqillugit niaqquni ammoortilaariarlugu aningaasaq oqummiussinnarlugu tallini siaartorlugit qummut peqqikkami tallini siaartilluarsinnarlugit aamma ammut aningaasaq taanna ilillugu atiima inuusukkallaramiuni maannaanngitsorsuusimagunartoq. Aajuku angutit inuusuttuaqqatut nammineranni. Ingerlaqqittut nutaamik tulleriinnilersorlutik unammisaqattaarnerat ingerlavoq. Alaskamiut. Uani ajugaavoq tassa Alaskamiut. Tungujortumik sungaartortalimmik kiateqartarput. Taava Albertamiut. Tungujortumik qaqortortalimmik kiateqartarlutik. Taamaana arnat inuusuttuuttut nammineranni nunatsinneersumik unammisoqaqqittussanngorpoq. Timip inissisimagaa aallartitsigani ippinnartoqarsimammat dommeriusup unitsikkallarpai. Artorsaatiginngeqalugu amuaa. Nuna Saamimmik. Aamma. Tassa Pakassummilluni unammiffiit pingasut ataatsikkut unammiffigitinneqarput. Aajuku angutit inuusuttuaqqat Pakassummillutik unamminerat. Alfred Lindenhann nunatsinninngaanneersoq tassani dommerioqataavoq. Arnat inuusuttuaqqat unammineranni nunavimmiu Albertameersumut maannakkut unammisussanngorpoq. Tali inissilluarneqareerpat taava tassa unammeqqissapput. Pingajussaanneertariaqalerput. Tamarmik ataasiarlutik imminnut amoreeramik. Albertameersoq. Pangajussaanneernermi ajugaatinneqarpoq. Naligiikkaluaqaat. Taakku Kim Rosing nakkutilliorluaqqissaarpoq. Unammisartut tulleriinnerat ilumut pissusissamisut ingerlaarnersoq qulakkeerluarniartarlugu. Nakkutiniagassammi arlaqaalukkamik. Aajuku Arne inuusuttuaqqat Pakassummiinnermi unammisut. Albertaminngaanneersoq Nunavimmiumut unammisussanngorpoq. Lars Jeremiassen aamma Inutsiaq Rosing imminnut unammipput. Lars siullermeernermi ajugaatinneqarpoq. Naligeeqaat imminnut timitik qangattartittuinnanngorlugit Pakassummiipput. Lars Jeremiassen tassani ajugaavoq. Sulili unammisut arlalissuummata qanoq tulleriinneqarumaarnersut suli nalunarallarpoq. Arnat inersimasut aammalu angut arnat inuusuttuaqqat aamma unamminerat suli ingerlavoq. Ikiliartuaassappulli. Una unammissut naammassippat one foot high kick. Kinguatsiarpoq unammissutigineqartussaavoq. Takullualaarlugu. Taava tassa Pakassummittoqareerpat timersuut alutornarluinnartoq, imaluunniit unammeriaaseq alutornarluinnartoq, one foot high kick unammissutigineqartussaavoq. Tassani ullumikkut siusinnerusukkut tusaqarparput Lars Jeremiassen neriuuteqarpoq angusarissaarsinnaassalluni. Arnat inersimasut Pakassumminneranni. Aakulu angutit inuusuttuaqqat Pakassumminneranni Nikas Clausen ajugaaqqippoq. Nunaqqatitsinnut. Nunaqqatigiit imminnut ajugaaffigigaangamik kingorna qungujunnertaliinnartarpaat. Allameersunut unammereeraangamik nersarnarnerumaartarlutik. Arnat inuusuttuaqqat unamminerat suli aamma tassa ingerlavoq. Kikkut ajugaasuusimanersut najoqqutaralugu inissititertoqareermat. Nikas Clausen Pakassummeqqittussanngorpoq. Albertameersumut. Kisianni suli nalunarallarpoq inissinniunnerit sorliitsigikkumaarneraat. Kisianni tassa ajugaasaqattaarnissat tamarmik aqqutaani pingaaruteqartorujussuupput. Artunngeqalugu. Talerpimmik ajugaffigereeraa. Saamimmik maannakkut Pakassummittussanngorput. Timi inissilluarneqartussaavoq. Aamma. Taava tassa kikkut tajugaasuunerat najoqqutaralugu tulleriinneri nutaamik maannakkut allattorneqaqqaalaarallassapput, kingusinnerulaartukkut paasiniarlualaarumaarparput. Nunatsinni unammisut inissinniunnernut qanoq inissinniunnissat qanilliartorneranni qanoq ingerlaarnersut. Ilai naligiinngittarput. Ilai naligiinnerusarlutik. Aakulu angutit inuusuttuaqqat unammisut. Aakua arnat inersimasut Pakassumminneranni nunatsinneersut imminnut unammipput. Angutit uku inuusuttuaqqat unammineranni qanoq ingerlaartoqarnersoq paasinialaarakku. Tassa Nikas Clausen. Taavalu aamma Angunnguaq. Suli maannamut ajorsartinneqaratik ingerlaarput. Pissanganartorujussuarmik killiinnariaapput. Angunnguaq Mathiassen aamma Nikas Clausen nunatsinneersut angutit inuusuttuaqqat Pakassumminneranni suli ajorsartinneqanngillat. Tassa unammiffiit pingasut ataatsikkoramik nakkutiginiarnalaarput kisianni unamminerit inissinniinnernut qanilliartortillugit nakkutigiuminarnerulissagunarsivoq qanorpiaq unammisartuutigut ingerlaarnersut. Arnat inuusuttuaqqat kikkut ingerlaqqissanersut paasinarsereersoq nutaamik tulleriinnilersorlutik maannakkut aamma unammipput. Northwest Territoriesiminngaanneersoq arnat Pakassumminneranni aatsaannguaq ajugaavoq aamma taanna nukittorpaseqigami. Taava tassa kikkut ajugaasimanersut najoqqutaralugu inississorneqassapput. Taavalu aamma ingerlaqqinngitsut taanna tulleriinneqassagamik. Taakku aamma unammiumaarlutik. Arnat inuusuttuaqqat unammineranni nunatsinneersumik unammisoqalerpoq. Qaqortumi kiatilik Albertaminngaanneersumut unammissaaq. Talerpik siulliunniarpaat. Lars Jeremiassen aatsaarluinnaq nunavimmiumut talerpimminik ajugaavoq inissisimaffimmi isiginngisatsinni. Aajuku. Aamma. Torrassuaq. Aajuku tassaarni inuusuttuaqqat. Pakassumminneranni unammisut. Tamarmik ataasiarlutik imminnut ajugaaffigereeramik makitsinikkut pingajussaaneertussanngortinneqarput. Saamik toqqarpaa. Amua, torrassuaq. Aamma nukittorpasikkaluarpoq unammisaa Albertaminngaanneersoq. Aajuku arnat Pakassummipput, timi tummat aatsaat ajugaasussarsipput Pakassummipput arlaannaataluunniit ipeqarumanngilluinnarlugu. Arnat inuusuttuaqqat unammineranni nunatsinneersumik aamma aajuna unammisoqalerpoq. Arnat inersimasut Pakassumminneranni naligiiffiusorujussuarmik killipput. Aajuku. Nukittugunaartigisoq. Siullermeernerminni ajugaaffigivaa aajukulu inuusuttuaqqat Pakassummittut. Albertaminngaanneersoq tassani ajugaavoq. Tamarmik imminnut ataasiarlutik ajugaaffigereernikuusut. Maannakkut ingerlaqqittoqarpoq pingajussaa unammisussanngorlutik. Pallimikkut imminnut tigulluartussaagamik. Timi inissilluarpat aatsaat. Pakassummissinnaagamik. Naligeeqqaat. Aamma unammisaa una nukittorpasittorujussuugami. Aatsaat tali iluamik atilluarsinnarlugu. Imaluunniit tigulluarsinnarlugu. Pakassumminneq pisinnaanngorpoq. Amua. Qinnguaraa torrassuaq. Taava tassa tulleriinneri nutaamik aamma allattorneqaqqaalaarallassapput. Tassa aatsaannguaq Aaka Tobiassen arnat inersimasut pakassumminneranni nukittugunaqaraluaqisumut ajugaasoq aamma ajugaarneq inuusuttuaqqat unammineranni pissanganarsiartorpoq aamma. Iluamik tigulluaqqaalaarallartussaapput. Pissanganartorujussuarmik inissikkamik ajorsarnereersaarnissaq maannakkut pisariaqalerami. Aamma uanga torrassuaq. Arnat inuusuttuaqqat tassa taakku pakassummittut. Arnat inersimasut angutillu inuusuttuaqqat tulleriinneri nutaamik inissinneqarput. Taava tassa ukua pingajussaanneertariaqalerput. Angunnguaq Mathiassen nukittugunaqisumut aajuna pakassumminnialerpoq Aalborgiminngaanneersumut. Assorujussuaq taanna nukittorpasippoq. Ai, nukittorpaseruttortoq aamma uanga. Torrak. Tamatumuuna saamimmik Angunnguaq Mathiassen qaninneruvoq. Aamma unammisaata Unammisani siulliit oqinneqattaarnikuugai timip inissisimagaa iluarsisissartaqarsimammat, taamaattumik Angunnguaq Mathiassenikkut pingajussaanneertussanngorput, aamma ukua unammineranni nunatsinninngaanneersoq ingerlaqqippoq. Talerpimmik amunikuuaa. Imminit nerinnanneroruttortoq. Aamma saamimmik amugaluarpaa timilli inissisimagaa pissutaalluni ajorsartinneqarluni amugaa. Tassa nukik. Tassa Angunnguakkut Mikassilu suli ajorsartinneqanngillat. Angutit inuusuttuaqqat pakassumminneranni. Mikas Clausen taavalu Yukoniminngaanneersoq maannakkut unammisussanngorput. Aaka Tobiassen arnat inersimasut pakassumminneranni aamma maannakkut unammissalluni taaka piareerpoq. Aakakkut aamma pissanganartorujussuarmik killipput. Pakassummeqatigilingaa aamma nukittorpasippoq. Mikas Clausenikkut taaka ungalliullutik aallartilivipput. Mikas Clausen ajugaatinneqarpoq siullermeernermi talerpimmik. Taava maannakkut saamimmik. Aamma tassa angutit inuusuttuaqqat unammineranni Angunnguaq Mathiassen aamma Nikas Clausen suli maannamut ajorsartinneqaratik ingerlaarujoorput. Aajukualu Aaka Tobiassenikkut naligiiffioqisumi pakassummipput. Naligiitsinneqarput. Tamarmik ataatsikkut sapagissimagaat nalilerneqarpoq. Aatsaallugooq. Aaka Tobiassen aallarteqqaarnerminni ajorsarnikuugaluarluni ingerlaqqiffiusuni nutaamik periarfissinneqarnermini ajugaasaqattaarpoq, kisianni uani naligeeqaat. Aamma ataatsikkut imminnut ipeqarput. Tassalu sisamassaartariaqarlutik. Angutit inuusuttuaqqat pakassumminneranni. Milo Olsen. Aatsaannaq Northwest Territoriesmut ajorsarpoq, Aakakkut suli taaka unammeqqissallutik naligeeqalutik piareeriartorput. Imminnut tigulluarlutik naligiiffiusumik marloriareerput, ajugaasoqarfiunngitsumik. Tassalu Northwest Territoriesminngaanneersoq tamatumuuna ajugaatinneqarpoq. Timi inissilluaqqaalaarallassaaq. Aakap tamatumuuna amuaa. Timip inissisimannga apeqqutaatinneqartoq, dommerit ussersorput. Taava tassa maannakkut makitsinikkut nutaamik pakassummeqqittussanngorput, assaa naligiittut. Saamimmeeramik naligiillutik ajugaasoqarfiunngitsumik ataatsikkut piaqattaarnikuuaat. Tallit peqittarfiatigut imminut tigusariaqaramik. Dommerit nangiuata. Nicole Johnstonip nammineq unammisartuugallarami pakassumminnermi pissartaangajuttup naligiineratigut uani unamminermi Aaka Tobiassenip unammisaa ajugaatinneqarpoq. Naligeeqaat, kisianni suli qanorpiaq inissittoqarumaarnersoq nalunarallarpoq. Tassa unamminerit nutaamik tulleriinnilersorneqaqqaarallarput. Aakakkut qanorpiaq inissinnersut paasiniaqqalaassuarput. Aka Tobiassen Arne inersimasut pakassumminneranni bronzennappoq. Aatsaannaq unammineq semifinaliuvoq. Taavalu tassa unammineranni naligiiffioqisumi. Aka Tobiassen ajorsartinneqarpoq. Takusinnaasakka malillugit timersoqatigiit kattuffianni. Nuka Kleemann naammagittaalliortorujussuuvoq. Dommerit oqaloqatigivai. Aamma unammineq taanna nalunartortaqarami, naligiiffioqigami. Qanorpiaq timip inissisimaannga ajoqutaralugu. Ajugaasussarsisoqarami. Nikas Clausen. Angutit inuusuttuaqqat pakassumminneranni maannakkut unammisussanngorpoq Angunnguaq Mathiassenimut. Suli aajukua dommerit eqqartuipput. Aajuna tunuata tungaani ukiorpassuarni Arctic Sportsimi unammisartuunikoq Megan McDonald. Aamma Arctic Winter Gamesip nunat tamalaani ataatsimiititaliaani International Committeemi ilaasortaanikuulluni. Angutit inuusuttuaqqat piareerput. Angunnguaq Mathiassen aamma Nikas Clausen tamarmik ajorsartinneqarnikuunngillat. Nikas Clausen tassani ajugaatinneqarpoq. Naligeeqaat tamatumuunakkut aamma Nikas Clausen ajugaalluni. Utoqqatserpunga napaersimallatsialaarama kisianni tassa paasiniaapallattariaqarnartarami aamma illuatungaani qilaatersorlutik Dene Gamesimi unammisut nipiliortut pissutigalugit maani inersuarmi isersimaffigisatsinni højttalerikkut oqaluttoqaraluaraangat paasissaaneq ajorami qanorpiaq pisoqarnersoq. Tassa kisianni kalaallit sungiusaasuata Kim Rosingip nassuiaanera malillugu Nikas Clausenip finale qanilliartorpaa. Kisiannili suli nalunarallarluni unammineq tulleq qanoq ingerlaqqinniuffiulluni piumaarnersoq. Tassa assoroorsimanermut tallitik tigullugit pillattaapput. Taava tassa unamminerit kingulliit kikkut ajugaasoralugit naammassineqarnersut allattorneqareermat taava tassa nutaamik tulleriinnilersorlugit maannakkut kikkut sorlermut unammiumaarnerat maannakkut inississorneqarpoq. Arnat inuusuttuaqqat unamminerat aamma suli maannakkut ingerlavoq. Tassa naligiissuataarput timi tunngammat. Taanna kiap ajugaasuujumaarnissaanut aalajangiisuutinneqarpoq. Ukulu maannakkut pingajussaa unammisussanngorput. Tassa Angunnguaq Mathiassen aatsaaginnaq ajorsarmat, Angunnguarlu ajorsartinneqanngivilluni Nikas Clausenimut unamminissaminut killikkiartuaarnikuugami tuluttut taasarpaat double elimination. Tassa unammeriaatsimik ajorsaraluartut nutaamik periarfissarseqqinniarnissaminnut ingerlaarnissaannut periarfissaqartarpoq. Tamanna pillugu nunatsinninngaanniit aqqutisuusut ilaat maannakkut Angunnguaq Mathiassen unammilerpoq. Uku arnat peroriarpata assiliivik illuanut saatilaassavarput Angunnguaq Mathiassenikkut. Aajuna semifinale. Ajorsartoq nummer 3-nngussaaq. Taavalu ajugaasoq finalimut anngutissalluni. Angunnguaq Mathiassen suli ajorsartinneqanngilaq. Qa, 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 qa. Albertaminngaanneersoq ajugaatinneqarpoq. Angunnguup ujamik qulakkeereerpaa suli talerpimmik maannakkut periarfissaqarpoq. Tali inissilluareerpat. Angunnguaq ajugaavuguni taava pingajussaanneertussanngorput. Angunnguaq uani pingajussaanneernermi ajugaaguni finalimut anngutissaaq. Nikas Clausenip una Angunnguup unammisaa ajugaaffigereernikuuaa nukittorpaseruttortoq. Ajorsartikkamiuk oqingerpaseqalugu makitsinikkut Tali sorleq atorlugu pakassummittoqassanersoq inissinneqarpoq. Saamimmik Albertamiu ajugaanikuuvoq, kisianni naligiiffioqaaq saamimmik pakassumminnerat. Angunnguaq piareerniaqqaalaarpoq, aamma Albertamiu pissangarpasippoq takanna. Tallini paallattaagamiuk Albertamiu. Qaqaq. Dommeri piareeqqusippata aatsaat. Aamma illuatungaani piliortut tusaaniarnarunarami dommerit qanoq oqalunnerat pillugu. Qanorpiaq pisoqarsimanerpa? Angunnguaq Mathiassen. Ajugaatinneqannguatsiarpoq, taanna uppernarsillualaassavarput. Angunnguaq Mathiussen bronzennappoq. Taava unammineq tulliuttoq tassaavoq finale. Nikas Clausen ajorsartinneqanngivilluni maannamut ingerlaarpoq. Finalemi unammisassaa aatsaaginnaq Angunnguaq Mathiassenip ajorsarfigisaa qularnaalluartumik ajugaaffiginikuuaa. Angunnguaq imaluunniit Nikas Clausen tassa maannakkut pakassumminnermi finalissalluni piareersarpoq. Angunnguaq Mathiassen aamma illit pilluaqquttoorit, bronzennapputit, angusaq kusanaqaaq. Nikas Clausen takanna aamma piareeriartorpoq unammisassaa isai qiviaannarlugit uanassilivimmik ersinngikkaluartoq, taamaattoq nalunanngilaq pissangasoq. Aap, nunavummioruna Alberta Miusen asorileraluarakku. Nikas Clausenip finaleqatissaa aajuna Angunnguaq Mathiassen pilluaqquneqallattaavoq. Aamma pissarsivoq. Aamma ullumi siusinnerusukkut Lars Jeremiassen Alaskan high kickimi sølvinnannikuuvoq, aamma uku arnat inuusuttuaqqat unamminerat pissanganartumik killippoq. Makitsinikkut tali sorleq atorlugu pakassummittoqassanersoq inissinneqassaaq. Our championship round. Angutit inuusuttuaqqat finalernerat aallartilivippoq. Assiliivik illuanut saatittariaqarparput. Allatut ajornartumik uku arnat inuusuttuaqqat killiffiat aamma pissanganaraluaqaaq, aamma paasiniarlualaarumaarparput unamminerit sorliit maannakkut tikinneqarnersut. Makitsinikkut tali sorleq siulliunneqassanersoq maannakkut inissinneqarpoq. Nikas Clausen Nunavumminngaanneersumut finalertussanngorpoq. Nikas Clausen. Tassani ajugaavoq. Saamimmik. Aajuna. Talia peqikkiartunnginnerugami. Talerpimmik tamatumuuna. Nikas Clausen pissartanngorpoq. Aajuna. Talia peqikkiartunnginnerugami aamma inuttaa nuannaarpaseqaaq. Tassalu unammineq pissanganarluinnartoq aqqusaareerlugu Angunnguaq Mathiassen. Aajuna Steffen Knudstip oqaloqatigivaa, tassanili tassa bronzennammat aamma angusaq taanna kusanartorujussuuvoq. Minnerpaamik ujami pingasut ullumikkut kalaallit pissarsiarivaat. Nikas Clausen aamma erniinnannguaq maannarsinnaappat oqaloqatigilaassuarput. Aamma pilluaqqusisorpassuaqarami aajuna Nikas Clausen maani aallakaatitsinermi oqaluttuuffigisatsinnut ingerlaarpoq, siutequtini atereeriarpagit. Taava Issittormiut pakassumminnermi inuusuttuaqqani pissartaat imaallaat oqaaseqartilaassuarput. Nikas Clausen, siullermik pilluarujussuarit. Qujanaq. Unammisat nerinnattorsuuvoq. Finale aallartilermat qanormita pissassarlutit eqqarsarpit? Tassa piareersarlunga nammineq kisima pisorusaarlunga sukataarlunga. Naap. Qanoq ilimasuuteqarpit finale aallartilermat? Ilimagupajaarsinnaavara amusinnaallugu unammisama amoreernikuummagu. Naap. Taava tassa ullumikkut unamminissaq sioqqullugu qanoq ilimasuuteqarlutit unammiffimmut sassarpit? Assut, eqqarsaatigalugu kisianni piareersarpunga. Naap. Timikkut ullumikkut piareersimalluarsimagavit immaqa tamanna aamma angugat. Tassa unammersuarnissaq sioqqullugit qanormita sungiusartigivit? Tassa Ilulissani sungiusaraangama trænerimut taavalu Diniq Gamsertartoq Aqqalu Lukassen sungiusartaraminnga qanoq iliussanersunga ilitsersuullunga taava taakkua malippakka. Naap. Suu tassa taamaasilluni pakassumminnermi unammineq naammassivoq. Ullut tulliuttut eqqarsaatigalugit qanormita angusaqarnissaq illit eqqarsaatigiviuk? Suli sukataassuugut. Naap. Pilluakuttoorit. Qujan. Issittormiut inuusuttuaqqat pakassumminnermut pissartaat Nikas Clausen Ilulissaninngaanneersoq. Qujan. Taava tassa unammisaqattaarnerit suli ingerlapput. Arnat inuusuttuaqqat pakassumminnerat ingerlavoq. Unamminerit sorlerpiaat maannakkut tikinneqarnersut paasiniarlualaarumaarparput. Suli ajorsarnikut ingerlaqqissinnaasaramik. Paasinialaarparput niviarsiaqqat unammineranni. Unamminerit tulliuttut eqqarsaatigalugit qanoq pisoqassamaarnersoq. Alaskaminngaanneersoq. Pakassummilluunniit unammisaqattaarnerit aallartimmatali ajugaasaqattaagiinnavissoq. Aatsaaginnaq tassa ajugaalluni aamma ingerlaqqippoq. Taava unamminerit tulliuttut suujumaarnerat eqqarsaatigalugu erniinnannguaq paasisaqarumaarpugut. Pakassumminneq naammassippat taava tassa unammissut pissanganartorujussuaq. One foot high kick unammissutigineqartussaavoq. Neriuppugut tassani aamma kalaallit angusarissaarluarumaartut. Ullumikkut maannamut takusagut nuanneqaat. Alaskan high kickimut sølvi. Angutit inuusuttuaqqat pakassumminneranni bronze, minnerunngitsumillu guldi. Arnat inuusuttuaqqat unamminerat suli ingerlavoq, taavalu sumorpiaq killillutik kalaallit unammisartui ingerlaarnersut erniinnannguaq paasissutissiissutigisinnaassagunarsuarput. Uani Albertaminngaanneersoq ajugaavoq. Taamaannakkut saamimmik pakassummittussanngorput. Dommeri inissilluareermat. Saamimmik pakassummittussanngorput. Tassa kvartfinalimut killipput. Arnat inuusuttuaqqat Unammineranni ilai suli qaffasinnerusumut inississinnaaleriarlutik Mona Fleischer. Semifinalimut angunnissaminut periarfissaqarpoq. Taavalu Maika Kvist arnani inuusuttuaqqani. Suli ingerlaarluni. Aatsaannguaq ajugaasoq unammisussaassallugu. Tassa kvartfinaleninngaanniit semifinalimut killittussanngorput. Maika Kvist arnani inuusuttuaqqani maannamut ingerlalluartortaavoq. Alaskaminngaanneersoq Inga ullumikkut unamminerat aallartimmatali assut ingerlalluarluni ajugaasaqattaarpoq. Aamma soorluuna ajugaanissaminut periarfissagissaartoq. Maika Kvist suli unammeqqittussaavoq. Tassa piareerluinnalerput. Unamminissaminnut. Maika Kvist, semifinale. Soorluani, soorlumi aamma periarfissaqarsinnaassasoq uani ajugaasuusinnaanissaminut. Ja, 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 ja. Torrak. Taava maannakkut saamimmik pakassummittussanngorput. Tallip peqittarfiatigut imminnut tigulluartussaagamik taanna inissilluaqqaalaarlugu dommerip akuerippagu. Ja, torrassuaq. Taava tassa paasiniaqqissaarparput Maikap unammineq tulleq peqataaffigisassaa, suujumaarnersoq ajuku aamma unammisut allat. Tassa Yukoniminngaanneersoq, Alaskaminngaanneersorlu maannakkut unammisussanngorput. Arnani inersimasuni Aaka Tobiassen. Bronzennappoq. Tassa unamminerit tulleriinnerat imaakkami Malka Kvistip ujaminnannissani qulakkeereerpaa, kisianni unammineq tulliuttoq aatsaat tassa taannaavoq semifinali ajorsaraluaruniluunniit. Malka ujamik qulakkeereerpaa, apeqqutaaginnarpoq unamminermi tulliuttumi unammisassaa kinaajumaarnersoq. Aajuna piareerpoq. Alaskami unammisussanngorpaa. Taanna ingerlalluartorujussuaq pissanganarnialerput. Ajorsaraluaruniluunniit Malka Kvistip ujamik qulakkeereerpaa. Qaa, tamannguat. Takassumminnermi tallimikkut imminnut tigulluaqqaartussaagamik. Qaa, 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 qaa. Tarrisimagami kia. Ipeqarneraa. Timminnau, timminnau, Alaskamiut ajugaavoq. Aamma mikittoqqasinnerugami kisianni Maikap ujamik qulakkeerpaa. From Alberta North, and Allegra from Alberta North. Danica, raise your hand. That's Danica. Allegra is on the opposite side. Winner is fifth place. Winner is fifth place. Aap, tassa malittarisassat imaapput, imminut naqqeqqilaartariaqarpunga. Tassa imaakkami soorlu ippassaani Dene Gamesimi unammisuni isiginnaakkatsinni semifinalimi siullermi ajorsaraluaraanni nutaamik semifinaleqarpoq. Tassa imaappoq uku unammisut ajugaasuat Maikap unammissavaa nutaamik finalimut angunnissaminut periarfissinneqassalluni. Taamaattumik periarfissaq suli ammavoq finalimut anguteriarnissamut. Sungiunniagassaalaaramik Arctic Sportsimi Dene Gamesimilu unamminermi malittarisassat kikkut ajorsartut, kikkut ajugaasut najoqqutaralugit ingerlaqqittarnerat aamma maani timersortarfissuarmi isersimaffigisatsinni illuatungaani. Pulling next is Lyric and Lydia. Lyric from Alaska and Lydia from Alaska. Timersortarfissuarmi isersimaffigisatsinni inersuarmi illuatungaani. Winner advances to the championship round. Illuatungaani. Lyric has the red hair. Lydia is the taller one. Nipiliortoqarami taamaattumik højttalerikkut nassuiaasoqaqattaaraluarpoq. Kisiannili paasissaasaraani nassuiaat sunaagaluarnersoq. Alaskamiuinnaallutik imminnut unammipput, naligeeqaalli. Maanna saamimmik. Ammanarpiut nutaaq kalerriutigineqarpoq. Unammisaqattaarnermi ila tassa alittarisassat ukua paasiuminaatsorujussuugamik nalinginnaasumik timersuut taanna annerusumik isersimaffigisuunagu. Marika Kvist nummer 4-nngorpoq, taavalu ukua Alaskamiut siullermik pingasunut inissillutik. Championship round coming up here in 2.5 minutes. Just giving Lydia a little break before she goes to the Taavalu maannakkut tassa uninngallatsiartoqalaagallassaaq unammissut alutornarluinnartoq. One foot high kick tulliullugu unammissutigineqartussaammat. Kisianni maannamut Arctic Sportsimi ullumikkut unammisaqattaarnermi imatut kalaallit angusaqarput. Tassa Alaskan high kickimi Lars Jeremiassen sølvinnappoq. Taava pakassumminnermi Aaka Tobiassen arnani inersimasuni bronzinnappoq. Angutit inuusuttuaqqat pakassumminnermi unammineranni Angunnguaq Mathiassen bronzinnappoq. Kiisalu angutit inuusuttuaqqat pakassumminneranni Nikas Clausen pissartanngorluni. Tassa ujamminik agguaasoqalerpat ujamippaaluit kalaallinut atitinneqartussaapput. Taava tassa maannakkut uninngagallartoqartussanngorpoq, taava tassa one foot high kickimi unammisut aallartileriarpata maani Albertami illoqarfimmi Fort McMurraymi timersortarfissuarminngaanniit toqqaannartumik malinnaatitsinerput nangikkumaarparput. Utoqqatsissutigissavara immaqa nassuiaanut ilaatigut paatsuunganartoqarsinnaassappata, kisianni aamma tassa malittarisassat taakku aamma iserfiginiagassaasaramik unammisitseriaatsit, kisianni tassa kalaallit ujamminik maannamut Arctic Sportsimi ullumikkut pissarsilluarput. Unammissutulleq one foot high kick aallartileriarpat maani Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangikkumaarparput. Aajukualu tassa arnat inuusuttuaqqat unammineranni ujammit agguataarnissaannut inissinniunnerit suli ingerlapput. Makitsinikkut talisorleq aallartissutigineqassanersoq aalajangiisussarsiuunneqarpoq. Lydia is in the blue and Sasha is in the maroon. Tassa taanna ullumikkut arnat inuusuttuaqqat pakassumminneranni ajugaasuussagunavissoq unamminermi aatsaarluinnaq. Saamimmik ajugaareerluni talerpimmik pakassumminnissami piareernialerpoq. Unammisassanilumi Yukoniminngaanneersoq. Okay, Lydia won that. They're gonna have to do another pull, another match. They're both with one loss now. We're gonna give them a minute. 1 minute to recover. Tassa taamaasilluni Arnat inuusuttuaqqat pakassumminnermi unamminerat Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi naammassivoq. Taava tassa uninngallatsiartoqariarpat one foot high kick unammissutigalugu. Pisoqarumaarpoq. Tassungalu unamminissamut manna unammiffik aamma piareersarneqartussaalluni. Maanngaanniit nipangereersilaarpugut taava one foot high kick unammissutigineqaleriarpat toqqaannartumik malinnaanertut nangissavarput, aamma ullumi kingulliullugu unammissutigineqartussaavoq knuckle hop. Kalaallisut puisaasaarnermik taaguuteqartinneqartoq. Taanna aamma takorannersorujuusussaavoq. Maanngaanniit nipangereersilaarpugut. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass.